Sajeroning nglungsur karahayuan Buana Agung miwah Buana Alit, PSN Korda Denpasar jagi ngamargiang upacara Gangga Pratista ring pasisi Mertasari Sanur ring rahina Banyu Pinaruh sane jagi rauh. Parindikan puniki kauningayang ring simakrama PSN sareng kelompok media Bali Post ring Denpasar. Ketua PSN Korda Denpasar Pinandita Putu Gede Suranata nlatarang upacara Gangga Pratista wantah pinaka pamargi sajeroning pabersihan rikalaning rahina Banyu Pinaruh, sajeroning nuur Betari Gangga ring tengahing samudra saha nglungsur Tirta Sanjiwani. Pinaka pabersihan Buana Agung miwah Buana Alit. Dane ngaptiang mangda pamargin Gangga Pratista puniki prasida nglantur pamargine rikalaning Banyu Pinaruh madasar antuk ketatuan sane wenten. Setiap Banyu Pinaruh, ya, masyarakat datang ke, ya, asumsinya datang ke laut untuk melakukan pembersihan. Namun kenyataan bahwasanya untuk Banyu Pinaruh itu punya tatuannya, jadi seperti Gangga Pratista, jadi nuur Ida Betara Gangga, jadi yang ada di tengah lautan, jadi untuk mohon tirta, amerta sanjiwani, jadi kaitannya dengan pembersihan untuk Buana Agung dan Buana Alit. Dilakukan secara rutin setiap Banyu Pinaruh, mengingat di samping itu juga karena Gangga Pratista sudah menjadi bisama dari PHDI dan juga terkait dengan tatwa, jadi yang punya tatwa sehingga Gangga Pratista itu dilakukan memang secara benar. Ring galahe punika, Ida Dewa Mangku Ambara Putra Manacika pinaka angga prawartaka ngaptiang mangda panglukatan Gangga Pratista prasida dados tradisi sane kalaksanayang ring satunggil Banyu Pinaruh. Samian krama Hindu kaaptiang prasida rauh ring pasisi Mertasari Sanur antuk makta pejati canang sari nglungsur pabersihan saha karahayuan. Taler pasemetonan saking Pinandita, sejebag jagat Bali. Puniki nanginin para semeton umat sejebag jagat Bali, kaping ajeng ring Ratu para wiku sulinggih, makasami wangsa sejebag jagat Bali sane sampun nitenin pamargi yasa kerti Gangga Pratista puniki. Titiang nglungsur wara nugrahan Ratu, mangda prasida Gangga Pratista puniki prasida kalanturan, mangda dados tradisi ring sajeroning ngwangun panyucian Buana Agung, Buana Alit puniki. Tradisi penyucian, tradisi mandi weda melalui ritual panglukatan agung, Gangga Pratista. Nemonin rahina Banyu Pinaruh pada rahina Redite Paing. Upacara Gangga Pratista puniki jagi kapuput antuk Ida Wiku, Pandita Sarwa Sadaka sajeroning nglungsur karahayuan jagat. Agus Sudiatmika, Bali.